Yes, vya kabisa mwancho motegererie kine kimanyirerio kyo kwarigania na gogotebia ng'aya ikire chinga gichiria cyo konyora omugano emambia rero Jumapili yetariki 30 mutinyo gatano omwaka yiga o 2021. Karibu sana. Yes, karibu gonta getego kuira yamase omugane mambia bono egere tujigose ni wasubwamo nabo igo tusigitane. Yes. So, inkingo kwanere mambia bono okoganya. Yes. Ora koganya kaigo will it cost you anything? Kuisi koganya asinini egormaete omuchando tobwatu monge no rianga intuko tokotake bintu bitu byaba bwango twagase bintu bikirana bwango buna chinga kijitu tagete muntu agotebi ng'ango cha gukwira ndi safari asigete bandu bando konyora bachakire gusone ganjwa mapema teba ngaya mapema mbuya wana kwanyora nge ganjuri wasonete kwanyora ringa yabeire nene chinga kichiri kwari koirwe safari muntu no denga usoyo ndorosa bande bara bakorosa on the process muntu orosoga orosa namena komu gwekano nago tebiga nitangani mbia mwana basaba ndimo bwatitia mangana ya wetira senjira ya YouTube channel ya Omoiberania James Gichana na bali ya mubwati mangana ya wetira senjira ya online Citizen Radio app. Thank you so much team diaspora nimbaroche. Yes, good morning, good evening. So maambi to mana konyora iga omugano to konyora maambia egero muntu akrosi ndagira to mana konyora ngomuntu uyu date enchareti kabisa ata to Obokima akabeka amache liko akamana gutumba morro kabisa omonge egere endagire yibwango aragire nchara kwenye ya mukuri pone kera tumbe bituki kabisa egere endagire yibwango Obokima ngoruga arenga akabeka amache liko amache ali akaganya ale suguri kago ya kubwata macha chake kole gure ne gotogota chinga kinkorere chire chinga kiga borono chobo monge ngakia machi ngwira chinga kiama ya gotogota mondera kamana tebanga macha ya aire chinga kichi nyinge akabeko bosia macha ataratogota ono ama Obokima boria bokamana wonjoka imagine Obokima okoruga kabisa iga obe macha ataratogota Obokima wonjo kiruga beire kenoko andu mumate akimokuruga Obokima morono chobo monge munokoba Obokima bokamana wonjoka bokabeke no agachikoria tajieti kuigwe test ya gatebanga ndu kiek bono yone inchara ya ringe tajieti kuragera iguti in fact yagatika nande bokabe rana kare kabuya arugo Obokima bondo bungao one kera wikanse akwebona ki onye na beto mongora nganyake amacha atogote kanga nari Obokima buyite ngibono nkwayirira nsali ndi Obokima bobisi bona bangira bitu na batoli gutukwayira toli Obokima bobisi bona mururi no chole ngo monga ngaki Obokima bolinye bwabire kenoko no chube kama karo beke kiobe kama chingo chomokonge Obokima boli mbo kwanza bokwerera bwagukora kwerera uzinamanya buga ali kwali kuyika nyakubira akubire ngyo kwayerera ibintu bire ngora chinsage nchirire mama ngoroge tu ali kuyika chinsage chisa kubeka match kabisa match ali atogota kwa na kuchibeka guruguru kero kwa jibekiri kwa gumeka kwa jitika ogojiwa yereri na turi ogojitika jirichi ayiri kwa na kuchonchura turi kuchonchura jitara yiburungi ono izo kuchonchura bakonyora chinsage chiaberu na chiabe yebona chiko twara oziningi obugwerende I don't know ngijita njiri wansa so emambia bono nkingo kware okuganya nonya hari kuganya egetamugiri tusomagia Saburi 27 chinge chia ye 14 Psalms 27:14 ebibia magotebayiga remereria uganye omonene kabe omoremu tukwo moyo iwa ingana linene remereria uganye omonene
kaba omoremu tokwa omoyo remereria oganya omonene naende yamenye koirorera yatotebi ng'a bono abanto abange ase eng'encho omonto nomotebi aremereria abagotwara doubts atebe ng'a para naremereiri eka buna omonto oria oganyerete enchara eriete atete koragera obokima bokona atagete amache aye ng'aki bono chingechi ng'aki bono chiabaiga tiga mbeke obosie ng'ayererie obokima obo boyia bwango bwanchoka bwabe ekeni abanto abange twakorire amagima aito abeire ebini tari bobe nagotebi lakini nabeire igo wakorera abana bao babeire ebini wakorera emeremo yao yabeire ebini amasomo abeire ekeni ase eng'encho yaki igo okwayereria ebinto ande mbaro bagotaka kwayereria ebinto bataka konyora chibese bwango monto atanyori nibo eprofit eche bwango yaani ayereretie ebinto atagete gokora ebinto na chinchera chi shortcut mwarorire enchera abanto we are paying the price ya abanto kwayereria ebinto mwarora nyamira abu na enyomba egocollapse egwakera nse bosa igo tu enyomba egwakera nse okumi ng'aki baminto matuka ere nowadays retwire chinchinia chisukuru abanto bagosomera mang'ana engineering tubwate abanto bagochora design chi architecture kabisa omonto akoroisia design ogotebia gochinse ng'aki dipo bwante korema enyomba efoundation ing'ana tomana konyora abanto bagotebia materials bwante gotumia nechi BQ enkongo gwachorerwa abantu because chinga bune chiga ntubona ndikorera ebinto nasimo bwika naturally it was not in my ngaki chinga bune chi ngaki building egwakiranze n'abantu libasomete chisukuru tubwate chinjini abantu abakongo lakini abantu bagwate shortcut asingenji yake omonto atete koria obokima ekeni omonto okoruga obokima ekeni okwayereria ebinto otagete koria obokima kabisa iga enchara ekoriere bona enchara eye naki ebibirote ng'aki Ganya kaba omonto omoremereria abanto bande mbarororo kabisa aga omonto arenge gocha koba omonto omokong'u omonto omonene kabisa emeremo wapi lakini bono otate kwayereria ebinto chinchera chia shortcut chia mukato otate konacha bwango egere ebinto bitaroke but on the process bono ekero okogenderera igo kwarugire obokima ekeni twarira obokima ekeni kwarugire obokima ekeni ase efamily yao ase eng'encho gwatete kwayereria ebinto enchera gete nyasaye gagotebi gima mbuya bono remereria oganye omonene bono nonye oborwaire bwawe ikaransire ng'aki entambi omonto orengerereti ng'aki bono tiga ng'enda ase abaragori ekora nondo ochi ng'a eshortcut noere iga ase oboragori my friend kwamana kogenda kwarete emechandi ndi mingi otarenge gwancha oremereria omonto oria oremerete 38 years kare aria ase eriti boriri ria bedside aganyete mpaka omomalaika achi goturubania amache aganyete mpaka rituko riaye manya nabo arenge abutu aganyete twagoteba ng'a rinde rionsi tiga mbere ganganye bono ng'aki ngokora rinde omong'ina oria ore korwa amanyinga 12 years amanyinga agotiboboka amanyinga akagenda ebibete ng'akagenda chibesi chiaye agachisiarera kirasi kore tanyora okogweniwa ngingokwane mambia bono okoganya tari okoganya bosa igo okoganya ase omonene ganya omonene wait ekintu ngwatete ogekore bwango lakini nekiao kere chire chia nyasaye chionsi biariete gochire namina naende gochire chiaito aye chionsi pi chiri oranyare korengera chiri oranyare komanya lakini chionsi manye chire chiao ang'ono komana kwiburi ng'aki nyasaye bono ase chire chionsi pi okwanete endete yone yamo yakorekanire asinde bono rinde ng'akiu ire kichi ng'akiu oriete chira gocha asinde but yera agoteba ng'a Ganya kaba omoremereria aye omonene iwa remereria oganya omonene kaba omoremu tokwa omoyo nane mate ng'a remereria oganye ng'aki nyasaye ndaba omoremereria buna nande narwarire iga gochisa egoteba ng'a remereria oganya omonene abana bane emechando yachire iga twasiririe abanto twasiririe nini ritegemeo tobwate ase efamilia remereria ganya omonene abanto batourire oboremo tokorere ki ng'aki bono tokogenda omonto ochire na echibesa chiane angorigia enchera bono mosomie mokorie discipline kabisa mwate mbara abanto bachire na echibesa chia abanto nanje abanto bachire na echibesa chiane mpaka rinde nkarengeri bono chibesa buna nchandegete abanto aba nkobarigeria ebimura bigenda iga bibeke emeribo nchera chigari bibasoki batwate iboko kimwenya abanto mazera bakorengera rigo omonto ochire na echibesa chiane bori mwate chibesa chiane bwangire kong'iraneria kidara ng'aki bono ngokora ng'aki nkorigia enchera bono ya shortcut nabo okorigia lakini
Ling'ana liko gotebi ng'aki aye tokwa moyo remereria oganyo monene remereria ganyo monene remereria ganyo monene bantu bandamire bankorire bichene ga kabisa antagorire omochi bakorire ki basaririe family bakorire bintu ki remereria ganya bono nchitimanyete bono ngintu kiki obwante koremereria mambia bono nayo manyete bintu bire gagendete gwitira nyasaye agote ng'aremereria ganya chingaki chiao wait for your time chingaki nyasaye bangete chiria na chiagokora egintu kiaye boronge nobwate riboka pina boko influence yes nobwate chibese oranyare gukora ebintu osarie nyono osarie osonyore egintu kiria otagetotumia ebese yao lakini bona ase chibese echi egento eke gora chikorete emechanda ase abanto bande bono nyasaye agotebirire remereria ganya timanyeti nyasaye gokwandire mambia bono but tiga agoteba ng'aki ganya bono remereria be patient kaba moremereria muntu ndagotebaga bono ochinde rionsi bono nachire korigia egento kere okorigia egento nkera ogase ne korigia inche timanyeti nkerigia eke but nyasaye agote remereria ganya tobase gokwa omoyo ganya chingaki chia nyasaye bono iga nkosoma tore omogana oyomo bw'omongwana oyomo okoruku Daudi chingaki chigoika ekero nyasaye akogechigwa amo nomongwana onde okoruku Saulo mogambi nero orenge kogamba nyasaye akagechigwa muna Saulo agateba Saulo ase aikire bono iga inche amo naye twakoranire bono egekogera ase eng'encho kwabeire omwenenu otari koigwa amang'ana nkogotebia bono tingochikogwanchera ogendere koba omogambi bwa egesaku kia Abaisiraeli nyasaye akamana kogenda momaete omogano oyo mwasomire Bibilia ngaki entambe akagenda agachora Daudi aba omogambi Daudi gakoba omogambi kare omonto bwa emiaka emeke sana riagochorwa aba omogambi mpaka abanto bakobori Saulo akobori nyasaye ng'aki bono gwakora iga ekero Samueli aroche abanto abamura abanene bamwabo Daudi akamana goteba ng'a kumbe nyasaye ndoche namanyete ase agochora omogambi kobo agochigwa kabamura abanene amaguta aria akanga mpaka akagenda ase akamura agake Daudi akamura agake agasini nyasaye akomana koboria nyasaye akomana gotebia Samueli okomotebia ng'a Samueli inche tindigochora koreng'ana na ekimo kia omobere ninche na omonto akororekana inche igo nkorigereria enkoro omonto nabo akoba omonene lakini inche igo nkorigereria enkoro ya omonto bono rigereria iga Daudi agachorwa akaba omogambi kebirengereri nokomanya Samueli iga arenge kogenda ati abanto ng'a bono gekogora abanto mbasigete Samueli sana nabande kogenda ati abanto ng'a bono ekero Daudi akirwe amaguta atebe ng'a Daudi wakirwe amaguta bono nero ore omogambi Samueli Saulo enana your tools of ekero omonto agosoa bisi nkoegware ebinto biaye biria agotumia ase obogambi buna mosubati Martha Koome aewa ebinto bia obogambi ororire chingaki chiria kebirengereri biake mwanya bantu chingaki chiria ekero abeire ng'aki oakirwe amaguta kangariria gwikaransa atebe ng'a bono Daudi naye rosia ejeshi yao rosia eserikali yao egekogora nyasaye gwakire koba omogambi lakini engaki ekamana koba entambe Daudi ekero agocha koba omogambi bwa egesaku gia Israeli bono chimbunchire gachia Daudi tokorigereria nakumia inche ngokumia Daudi nabo arenge gotenda atebe ng'a bono na obokima obo atebe obokima boria agatebe ng'a obokima nobwana obokima obo ninche nkoruga onye nairwe ekero geke kero omonto a step down aikaranse nse Saulo ikaransa nse kero omonto ikaransa nse ninche nabekirwe omogambi chingaki chiri nabare koimoka atebe ng'a bono I'm the king inche omogambi naakirwe amaguta na Samuel morochi mwensi arangeria abanto kabisa akore campaign lakini Daudi akaire ngaki entambe bono ning'ana ndire gari gokorekana ekero rikogunyera amang'ana twasoma ase egitabu gia Psalms ng'a remereria oganya omonene remereria oganya omonene kaba omoremu tokwa omoyo wait for your time Daudi nkonyora are chingurure chingaki nyora ng'ana itete Goliath naende konyora orarwari chisegati kabere iga bono okinire obeire omonto omonene emiaka yarasukasukire korwa chingaki abe aegetwa amaguta aganyete amache atogote Daudi gaganyete amache atogote tachieti kobeka obosima pema atebe ng'a bono tiga nduge igo obokima bwaye bwache koba ekenoko obogambi bwaye kange bwache gwanchuka boba ekenoko buna abanto bande twakorera amagi maito abeire ekenoko ase eng'encho tokwayereria ebinto bono Daudi
nkonyora chingaki Saulo gechigo tebi ke abantu bachakire gotera Daudi bono Daudi Saulo oitire abantu chimia kurende Daudi ere oitire abantu oitire chiribu asenge njo guita Goliath Saulo akaigubobe akashaka kugechigo ngake nanda kamanoja kuigunga Samueli na agagete Daudi amaguta achikubo mugambi bono Saulo akagechigo agateba ngaki igongo itomo ngwano oyo tabasoja kongurekerugo onko murimi pi akaimoki jeshi yaye bagachaka kuri Daudi abu ebitunu nebitongo amakuruma imikirase bona Daudi konyora liba gadiaven a very special opportunity ekero aikire ase Saulo araire chitoro akogona kabisa na abantu baye bonse barosi bawunjukana bakuri Daudi bamuite bona Daudi konyora liba gotebe ngaki yaye tata Daudi umongwano uyu bono nalitwa muikirire bono twa muikirire nsinyo bono gotumwigitie nsinyo kabisa chinga kijitu abeto kumurigia marigereria oria agaraire uyu garaire abana chishi baye bonsi baraire serikali yonsi gireire butulebi goti yumondo yu butulebi goti kabisa murusi orora bono ndi yonsi tujito kore ogambe gekogara chinga kichia ujita ta kwa duabere tukoganya tuachandikire we abana jeshi ba Daudi bakamotebinga gwachandikire bubi tubunjuka namakuru mwe tukuna gutama buna abantu chinkabi nandira yo akira maguta igente kene kiawo igente keire njirende yonse bantu baromate bagusegeta nategerete bara obasero byugo kwa nigo yabatiotereria bagotioterenga igente kene kiawo keire kabisa ira so mugambi tata tu igente ke serikali utukuyibanga iga ahibono igente gokora kuri igente kia mukure butule bikoti. Hey, Daudi akainyore gitabu iki gya Psalms na andi manyene ebitabu ine robiri gitibi akainyore iga remereria oganyomo nene kabo moremu tu kwa moyo remereria oganyinga kiao wait for your time bone biode bagabu getosomo mugano yugwangu egere dororenga what happened na indi Daudi ngiyeko gara Daudi agujuru gonga nero mugambi mpaka eso oja kobe sokururi ya Yesu asingi njibi ntubinga bunebi taringo muntu bwate tamayo gutaka kuragera mapema igaganyita agatebatiganganye for my time chinga kichana nchiro chiwika somo mugano ekaro Samuel airanete ini gitabu ya Samuel 24 entangani ekaro Samuel iranete kurwa ase okubwate ba Filisti agatebigwa nga Daudi nao are ase ruru ya Engedi ilio Saulo akaira abaruwani chirivu isato abachore tukurwa asa Abaisiraeli bonsi akagenda kuriya Daudi n'abantu baye ase ebitare by'ekimori cy'urusana igiria okire kuri Daudi nkiya kuri Daudi namurete kende namurete nibo yaye nakorete Daudi gento yuka awitirwa esifa yani ligitanga Omoiberania ochire nkuma mugaga gwachire nkuma ekenyoro chiamani aria ochire nkuma okorre gento gete omopasto uyurandi enchiri gabanta abange batore kire kanisa ya tenenire yani ogo itua singencho yo igento gete kwakorrekia yoka igomanya yani wachenjire skuru ya renge mbebono yachakire gokori buya wachaka kominyokiwa utare kominyoki omonto rina skuru chichi gokori bobe skuru nchiro mate bantu no minyoki kwa bantu mbagokwana ekogara ndiriyo kende ngiyo wakori dore gabu tuikaraste skuru bona get skuru gutware D+ ngere na ki grade getangane kabisa umwali muri skuru oikaranze dokumenti D+ ngero mwana akorete ngabono igo mubu yake kubaga mokoragire staff room all of you should be fired mogendaka magyo yani skuru mubu ate D+ nyone C plain mubu ate wono mukumeti muikaranze ga no muri staff yonzingi mukumeti ngano otorega bona no tolega aba nande bono mukumeti kabisa ngarosi cha eto nyuga abu gorende mugwanti kuragera ngakibona ngakiko yacha baite wi so Daudi gentago itwa igago itunga ngaki jinguma chiaji ajire omuntu yakonyira abantu baite kinyuruga okorre gento gete nakia okuminyoka nakyo kuminyokeriwo agaikase amakurume eri chingondi agwo ase enchira nagwo ase likuruma elimo agasoa ase okwekonya Daudi amona abantu baye na abaikaranste ime yeri kuruche yekenunchi kieri kurume elio abantu ba Daudi bakamotebia litukeli ndiria omonene agotebetie nga nabeki omubiso asoko boko kwao naye omokore buna oranje totegera bono ga
abantu abari muna Daudi bamotebiriga bakomwamba kachivasi chie Bible bakomokwoteri bakomotebinga aye tata Nyasaye nabeka babise bawe asoka bakokwau Nyasaye otebire bono ire getambukiro butoro muntu oye bigoti mubutore kabisa butore bigoti biaye bamoire bakevasi bakomotebinga omonene na igagotebanga nabika omobiso asoka bakokwau na bakwoteti naye omokore buna oranje bakatebi Daudi boigo edu Daudi agaonjoka agachoba ng'ora akabutora omokoba bweganjo ya Sauli obisi korende nyuma yayo enkora ya Daudi egachaka kumugambia ekiagera konya agutoire omokoba bweyanga ya Sauli yaringa Daudi gago feel guilty onye no kubutura omokoba bweyanga ya Sauli ago feel guilty ngiki bono nakora ngakibono nakora iga ngikyansu mpaka nakora iga kurende nyuma yayo enkora ya Daudi gachaka kumugambia agetebia abu agatebia abantu baye tiga omonene antange timba isa gokora obobe obu aso omonene one kiagerere nigaro mwako amaguta kwa monene igaro mwako amaguta kwa monene tinkunyara guitira manyinga yo mwako amaguta kwa monene Daudi nabwate libaga nabwate chinguru nabwate experience yo kurwa nesigi nabaringi gocha guita umugambi uyu lakini agateba iga tinkora mboro koboko kwane ingako mwako amaguta Nyasaye yani Daudi ere tarochi ng'eneri bakabwanta gukora omonto yabo omogambi gekora ndi ryonsi konyene ero wakirwa amaguta tari goteka advantage omonto agatebinga my friend that is an opportunity ogoikaransa kwanyora chibesa echi asore chibesa chigweta chinyinge omonto gwatebanga nyaye monguru naroche Nyasaye naroche ekekero kia monguru naroche kabisa chibesa chia mario wazikira monguru naroche matemu na bale matemu na bale monguru noroche naye bono rende noroche abantu bane baro bakuishe nyo babangete ngamba ibuli omuntu uchikorora ng'umibuli nabwate niwe ebiasara bakoraga chibengiga ebiasara byaye ebi omuntu chakubangira omwibuli ng'akia gokumapema tugwa abaibuli abanga kibono bakurwa obuli mu bukanga twaoniri nabwate obuli mu Ruai nabwate obuli mu Kajiado nabwate obuli mu Kisii town nabwate obuli mu mwibuli oyo bono togochikomotebia ng'aki na toonigire ebimurambire omono bitagete gutenenga bwango ebimura byongosi bitagete gutenenga mapema amang'ana ya bwango mapema mbia bono on the process babangira abantu baringa bakure ngwarora basaba ke bagukwa ebintu bizinini wezene jidiri gete babwate mundu akagenda uyo akanda akali chibesa chinyarebe muntu ndakanda akamurigiria abantu bakamwaka masasi utaringi kulibike egera obiringa kintambi Daudi ogotebi kunga this is the opportunity koro muntu uyu kata bwa intoritimo akebereria abantu baye asoko batebia amang'ana iyo na tabali baga bamumukere Sauli Daudi akebereria abantu ani akapasudia abantu baye akabeberea akabatebinga no tiga mubasoko kora gintu ngabuni Irusara akaimuka kurua asiri kurumelio akagendera norogendo rwaye Daudi nera akaimuka agasoa kurua asiri kuruma didia akabwatia Sauli akarangiria niriogi agateba ayumuruotio monenone ekero Sauli onchorete kurigereria Daudi akatunga mainse akauma akoroke maskani ngokoroke maskani Daudi akoroke maskani uchiasengo Sauli inki gekogera akoroke maskani ekoro muntu yuna akumurigia muite Daudi garo muntu bweketi namanyete obugambi no bwaye oiru obugambi lakini bado igeketi namaitenga Sauli ouri obugambi nanta uchikobo mugambi but still igeketi akauma akaroke maskani Daudi akamuboria Sauli nase kiokongigwera amang'ana okoigwera amang'ana abantu bakogotebia ng'ainche Daudi ngokorigie inde ngokorera bobe nkio kunya bategerera amang'ana abantu bakuna gogotebia amang'ana ebitina mata bantu bagotegera amang'ana ebitina byoka uria gariga uria gariga uria gakorete iga uria gakorete bono gwatumia amang'ana y'abantu gwachaka kurwania omonto ndi busaigo atabwati mang'ana abantu bande mbaro basariri gwemeremo singincha amang'ana abantu ebitina iga biguna gunja onjukarana abandi baitirwe abantu baitirwe sasa amang'ana y'okung'acho bono Daudi okumubona ng'aki inki gwategerera amang'ana abantu bakuna gogotebio amang'ana oborimo
propaganda digereria orore rituko ria rero agwase rikuruma ime omonani gakobeka asoko boko kwane na abantu bande nigo bambetereria ng'angoite igo nasugumu sana ngoite korende inchi nagotiga kore moyo nigo nateba ng'a tinkorambora okoboko kwane gokore aye omonene one gogokore aye omonene one bobe ekiagera aye na omwaka amaguta bwa omonene aye tata digereria orore omokobo bwa eyanga yao ore ase okoboko kwane nigo naye butore korende nkagotiga kore moyo erio nario oramanye ng'a obobe gose ogosaria tibiri ase ende inche tindakora ebibe ase ore nonya nogokorigia kogoita tati nsome gochi moino omwana oyio kwayoigure Daudi akomotebi ng'a inche nabwate ribaga kabisa riogogoita naende rero mara gobona nare goikaransa State House bono namara goikaransa State House egekora inche na omwaka amaguta ekero nagokorire lakini nachora tinkora amabe nachora nganye ndia obokima boyete tindia ekeni timbase koria ekeni timbase koria ekenoko tiga nganye chingaki chiane bono akamotebi ebitina ebi abanto bakona gotebi gwachana mata abanto mbaro bagotebiwa amang'ana abantu mono bona amang'ana aya agerire muntu ori gotwaranya na okoganya chiripoti ogotebiwa chiogoita chioka tokoganya egekogera gwatebiwa amang'ana amabe igoro ya omong'ina igoro ya omogaka igoro ya abana bao igoro ya momura omino mokominyokania iga tata mokorwana akarema agasinini mokominyokania ase eng'encho omonto oroche ng'aki omonto oyo ore mobo bono Daudi gobori ng'aki baminto bono ekero namoitire obogambi obo ngambe emiaka yonsi ekero gwaitire momura omino ase eng'encho oboremo bogokoewa otinde kuna borobwo nki gekogera ebinto ebisinini omonto otagete kabisa yani bono iga ebinto tari mambia bono iga otagete oire oboremo borokwasirete ekero bwarukirwe asirete riao so what chibando niri chikuninire nga mokogesa koruga bwase oboremo obo chikuninire nga mokogesa chionsi pi ense engima abanto mbare gosimeka chiguni chibando isikari baragera nonya mbabwati bare monka bono oboremo nki bogokonya etaito didi ekero kwainyora nirete riao ochinchete kabisa ominyogete ogende nero ng'ai bono ng'ai tokwayerera gochia ng'ai okwayerera gochi bono akorire omogana anyway akorire omogana bono rende aye buna kwaigure omogana oyio onye ogosegetire gose ochinchire obogima bwaonchire ndire yemo nchera bonyigwete ng'a nabo onkwaneire mba omong'ora bono opportunities nchire omonto okonyora lakini kaba omong'ora